a sanctuary invades the world and can speak ill in the Japanese media. Because there is a sanctuary, it is controlled information in response to an order by a motto of the media. You should report that you think that you are slightly strange. Well. For example, it is the advertisement cause that I cannot speak ill of the smartphone, but the thing improper is strange. If it cannot be said that the bad thing is bad, it is the same as Russia and China and is imposed censorship. How about the result? Abuse of the Uyghur, the use of the banned drug by the Olympics, a problem spout out. The North Korean president becomes younger, and even another person points nobody out. I cannot report the unjust out of the US presidential election in that NHK2 either. This is a sanctuary. I cannot make even a program of the possibility of the world unification government without being able to already make the detailed news program of the basic income. How long is there a sanctuary? It is such a story. At first I watched the sanctuary of the own country again from one end, and then let's impeach the sanctuary of other countries. It will be good to uncover a weird action of Monsanto. When I announce a world sanctuary thoroughly, and the thing which I can revolutionize does not revolutionize it, carrying away the unpleasant world and news cannot already stand as it is. Is this invasion in Russia in Ukraine USA too? Russia did not attract attention from the world and China for these past around 3 years. The economy does not matter much too, and the high-tech connection is not good enough too. I collect world used cars, and it is a country which it runs somehow. Is not Russia a large country anymore? Oneself make a sanctuary, and Putin who thinks so does not notice a thing becoming strange. I cure nobody even if I notice because I do not point it out. No, there is it even I oppress it if there are people pointing it out, and killing it. Because there is a sanctuary, it's like this. Strange to say, become. Ukraine, which is a former alliance, begins to walk away of the democratization and thinks that the state forming free information and society was a nightmare. If the happiness degree is higher than the Russian nation, the jealousy will be given. However, the first problem is to have been robbed of the seat of the world large country by China and USA. Russia is these past around 5 years. I do not really get nervous in a topic. I was full of rice and a topic of the inside. Russia with a technique really superior with a space connection. However, I do not need to attract attention very much from the world. I uncover the sanctuary of the own country, and the nations do not evolve after all without reforming it. As an old state, I miss a world trend. Because a social form is funny, I use doping unconcernedly. Because I recognize that a wrong thing is right. The media is so too. There is the sanctuary that I cannot report forever. Thus I am good and can say the news or news. Baka. I step into the sanctuary and report that the improper thing is improper. Because it is controlled information, I am here in this way, and you must write it. Break glass of the invisible transparence. More freedom is enough for you. Zalkova Slub 46. Information is not sanctions with being controlled about this Ukraine, Russia either, and directionality to keep the fight of two countries as support is desirable. I ignore there to the last even if I receive an order when I do not find harmony of the G7, and Japan does it in a direction stopping a fight in a direction to support for Ukraine and Russia what it is possible for. I ask for Japan's original support. Then I leave in this today. 聖域が世界をおかしくさせる。日本のメディアも聖域があるためにメディアの大元から指令を受けて情報統制されてしまう。しっかりと少しでもおかしいと思うことはしっかりと報道しないとダメですよ。例えばスマートフォンの悪口を言えないのはそれが広告元だからなのですが、しっかりとおかしいものはおかしい、悪いものは悪いと言えないのであれば、それはロシアとか中国と同じで言論統制されているのです。結果はどうですか？ウイグル族の虐待、
オリンピックでの禁止薬物の使用、問題が噴出しています。北朝鮮の総統が若返って、別人でも誰も指摘しない米大統領選の不正疑惑も、NHK でも報道できない。これは聖域です。ベーシックインカムの詳しい報道番組も、もう作れないで。世界統一政府の可能性の番組ですら作れない。どれだけ聖域あるのですか？そんな話です。まずは自国の聖域を片っ端から洗い直して、それから他国の聖域を糾弾しましょう。モンサントの不気味な取り組みを暴くのも良いでしょう。徹底的に世界の聖域を公表して、変革できるものは変革しないと、このまま気持ち悪い世界をニュースで流していること自体、もう我慢ならないです。今回のロシアのウクライナの侵攻も、アメリカ？中国でここ3年くらいロシアは世界から注目されていませんでした。経済も大したことなく、ハイテク関連もいまいち、世界の中古車を集めてなんとかやっている国ですよ。もうロシアは外国ではないのか、そう思うプーチンさんも、自分たちが聖域を作り、おかしくなっていることに気がつかない。気づいていても、誰も指摘しないから直さない。いや、指摘する人たちがいたら弾圧して殺害までしている。聖域があるから、このようなおかしなことになります。かつての同盟であるウクライナが民主化の道を歩み始め、自由な情報と社会を形成していく様は悪夢だったのだと思います。ロシアの国民よりも幸福度が高ければ、妬みも出るでしょう。しかし、一番の問題は中国とアメリカに世界の大国の座を奪われたことです。ロシアはここ5年くらい本当に話題に上がらない米と中の話題で持ちきりでした。宇宙関連などでは本当に優れた技術を持つロシア。しかし、あまり世間から注目されることもない。結局は自国の聖域を暴き、それを改革しないことには国家は進化しないのです。古い状態のまま、世界のトレンドに乗り遅れる。社会形態がおかしいから、ドーピングを平気で使用する。間違ったことが正しいと認識しているから。メディアもそうです。いつまでも、報道できない聖域がある。それでよく、報道とかニュースとか言っていられるようなバカ。しっかりと、聖域に踏み込んで、おかしいものはおかしいと報道しやがれ。お前らが、情報統制されてるから、こうして私がここで書かなければならない。見えない透明のガラスをぶち割れよ。お前は、もっと自由でいい。欅坂46。今回のウクライナ、ロシアに関しても情報統制されての制裁ではなくて、支援として2国の争いを止める方向性が望ましいですよ。G7 の調和を見出すな、と指令を受けていても、そこはあくまで無視して、ウクライナとロシアに対して支援する方向で、戦いを止める方向で日本が何ができるかですよね。日本独自の支援をお願いします。それでは、本日はこれで失礼いたします。